Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ri Sardas and Luz Medina and family, Cecil and Ignacio Bernas, Onil Cesar David, Quintos family, Mila Bucad, Warren Jean Quizon, Ron and Tech Ocampo and family, Paul and Chiqui Velarde and family, Pat and Mai Pingul and family, Ralph and Mia Calma, Soberano and Salamat family, Jane Raymundo and family. Para king aldo nang kebaitan Yoli Co, at para king ligtas nang pamaglakbe Fernando Junior Baluyot at Jose Calbang. Para king espesyal a intensyones da ri Julie Fel Villanueva, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Dick Galang, Ella Gomez, Leticia Pineda, Joselito Garcia, Agustin and Maria Faustina Sapanta and family, Michael and Nida Urcueco, Micaela Nicole, Teresa Tapia, Noemi Lusung and family, Jonel Pamintuan. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Father Raul de los Santos, Remio Pangan, Cynthia Layag, Carmelita Espinosa, Mario Pasion, Sister Benita Reyes, Perry Deirit, Nida Villanueva, Elena Gulapa, Doktora Reignate Bondoc, Jude Ray Garcia, Pedro Guibarra, Maria Faustina Sapanta, Antoinette and Milger Javier, Rosario Cordon, Hedelin Alfonso, Josie Angeles, Josie Palafox, Lynn and Takao Inobe, Hiroshi Shinohara, Cecilia Reynes, MJ Mercado, Luz Co, Rose Tiglao, Mina Hanga, at ding sablang kapatad a masakit, at ding sablang ating COVID kasalukuyan. At para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Ani Rason, pamilya nang Antonio at Josefina Guibarra, pamilya nang Alfredo Junior and Amelia Julian, at para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Arsenia, Siriaco and Rodolfo, Emiliano and Nieves, Jose, Perla and Trina, Benedicto, Felicidad, Victoria, Walter, Hernan, Sian Kevin, Mark Romualdo, Heriberto, Benedicta, Gonzalo, Flaviano, Jose, Rodrigo, Roberto, Robert, at Eddie, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka karela, at ding sablang mete uli ning pandemic. At makanyan mu naman para king kaligtasan ding balang metung at king kaligtasan da ring kekatamung frontliners laban king COVID. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at magpakumbaba kaming lalapit keka, bang manakit kapatawaran ampon bie. lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukang manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalaman mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikapus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layung tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, maksakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikapus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniting tauling Domingo ning panaun ning Pasku, kekatamu yang pagmasusyan ing Domingo ning Epipanya. Sisian tala ngan ding kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning sala alang kupas a Dios, king aldo ngeni, bilalag me karing taung ating kasalpantayanan ing maningning nang katutuan ning amanung mikatawan tau. Laganap ing sala mu, malapit ing lugud mu, ilipat mu kami sana karing angganan a pairal na niting yatu, painturu king bie nung nu ing kekang Espiritu, gagawa nang ganap ing sablang bie. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming i Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu ngeni king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag anti ing aldo, ing ligaya ning Ginu saslag ya keka. Mitakpan la king karalumduman ding aliwang bansa, dapot keka ing sulu ning Ginu sunlag ya. Ing ligaya na manatili keka. King uli na ning kekang sala, datang la ring bansa. Hari, datang la, uling saslag ya ing bayu mung aldo. Lumawe ka king makapadurut, at kekang lawan ing malilyari. Kekang memalen, mititipun la, ban keka muli. Datang lang ibat king marayung lugal ding anak mung lalaki. Datang la ring anak mung babai, a kikilikan dang anting anak a mangalati. Akit mu yan at mikatmuan kang tula. Galgal ka, uli na ning kekang aligaga. Idala ra keka ing pibandian da ring bansa. Keka, datang ing pibandian a ibat king lipat ning dayat malat. Manibat king Midian at Efa, kamelyu datang la ngan. Ibat Seba naman, gintu at insensu ing karelang daralan. Ipamalita da ring tau ing mayap a depat ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat ta pu, ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ulitan taya pu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. O Dios ku, ing kekang ari, keka yang turuan nang matul, a alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. Laganap sa ing kapayapan, anti ing saslag a bulan. Mag-ari sa karing mingatba-ngatbang dagat, at manibat king ilug Eufrates, angga king sikoti na ning yatu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ding ari na ning Espanya at ding aliwang kapulwan, buis da, keya ra iyampang. Ding ari ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, duku la keya. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring mayna at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing taung Efeso. Kapatad, abalitan yu na siguru king ing Dios, agpang king mayap nang pilubluban, peniwala na kanaku iting katungkulan para king ikakayab yu. Pisyag na kanaku ning Dios ing lihim nang parasan. E mipasyag iting misteryu karing tau karing mengalabas a panaun, dapot ngeni bilalag na ning Dios king kapamilatan na ning Espiritu karing keyang banal a apostol at propeta. Ing lihim ya iti, king kapamilatan na ning mayap a balita, atin lang dake ring pagano, nung makananung atin lang dake ring Judio. King kanwanan ning Dios, dake na la naman ning metung mung katawan, at karake la king pangaku na ning Dios, king uli nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ing mayap a balita at ikanta ing Aleluya. Itangan pu. Ikit mi ya ing keyang batuin king aslagan, at dinatang ke keti ba mi yang samban. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mibait ya i Jesus king Betlehem, Judea, inyang panaun nang Aring Herodes. E melambat, kaybat na nita, dinatang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa, ding taung magaral king pangimut da ring batuin. Menibatan la king aslagan at pangutang da, "Nu ya karin ing bayung bait a yari da ring Judio? Ikit mi yang linto ing kayang batuin, at dinatang ke keti ba mi yang asamban." Kabud abalita nang Aring Herodes iti, tutu yang megulu isip, antimurin ing mabilug a Jerusalem. Pepayaus na la at tinipun ding pamuntuk da ring saserdote at eskriba ning balen, at kitang na karela, "Nu ya mibait ing Kristo?" "King Betlehem, Judea," ngarang mekibat, "uling sinulat na pu ning propeta, 'Ika Betlehem, king labuad nang Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing manimuna nang balen ning Juda, uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen kung Israel. Inya kaybat na nita pepayaus na lang Herodes at pinulung pasalikut ding mangabiasa, inusisan na at abalu karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat na nita pepalakwanan na lang papunta Betlehem, kambe ning anti kaniting panabilin, "Munta kayu, paintunan yeng miyamasamas ing anak, at potang ikit yu ne, pabalu yung agad-agad kanaku, ban kanita aku man munta ku at samban ke." Kaybat dang dimdam ing panabilin ning ari, meko na la, at kabang dalan, linto ya ing batuin, ing kabud mung batuin a ikit da king aslagan, migpauna ne naman karela, angga king miras ya at tinuknang tulid na ning lugar nung nu ya makabili ing anak. Metula lang e mu nanu ring mangabiasa panakit da king batuin. Kalub da king bale, disnan ding anak king siping nang Mariang mana. Siniklaud la arapan na at simban de, kaybat biklat da la ring lamak a darala ra at inampanganan deng regalung gintu, insensu, at mira. Meyaus ing karelang pansin kapamilatan ning metung a paninap king e na la magbalik pa kang Herodes. Inya, menaliwa lang dalan ding mangabiasa king pamagbalik da king karelang balen. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. O ining tauling Sunday ning panaun ning Pasko. Mind you, aliwa ing Pasko king panaun ning Pasko. Yari ne ing Pasko, milabas ne ing Pasko, pero ing panaun ning Pasko, ali ya pa. E pa yari, e pa milabas. O ining tauling Domingo na, at kaniting tauling Domingo na, ayausan tang Epipanya ring bida, ila pin rening tauling dintang king Betlehem, tauling dintang king Belen, ding ausan dang mangabiasa, ding magaral king pangimut da ring batuin, ding ausan dang mago, ding ausan dang ari, tau la kanung tauli. Ibat no reng pastul, mekauli na la, ala na lu ring anghel, meko na la naman ding baka at tupa, bayu la dinatang. Masakit kanu ing tauli, deng tauli palagi lang sorry. Ketang kekaming milabas a clergy Christmas party, ketang raffle draw, ating mebagut a lagyung pari, oneng ala yu. Nya mebagut lang pasibayu, pangabagya mu kanyan daratang ya. Oneng atin nang mebagut a liwa, inya sorry na lang kaya. Deng tauli, palagi lang sorry. Masakit ing tauli, deng tauli, palagi lang masisisi. Ika kasi, nung e ka mabagal mamulai keng kalamansi race, keng sack race, e ta sa mesambot, ika kasi. Masakit ing tauli. Deng tauli, ken na la mung diyan na lang sa tabi. Ken na lang suluk, ken na lang lele. Kalupa istung marakal la reng sisimba, tauli kang dinatang, diyan ka na lang sa tabi. Keng lele, keng lual, mitauli la ring mangabiasa, ding mago, ding ari. Dapat sana kanu ing sinabi na ning Apung Ginu karela, "Sorry. Sorry at lungari, ikayu kasi, nya, diyan na lang kayu sa tabi." Yari ning December 25, yari ning January 1. Pero nanu ing milyari? E la me-sorry. E la mesisi, e la me-diyan na lang kayu sa tabi. Nune, inabe na pa mu rin ning Apung Ginu, miyabe la pa mu rin. Actually, kinaba ne pa ing Pasku. Kinaba ne pa ing panaun ning Pasku. Nanung sangkan? Balu na kanu ning Apung Ginu kasi, e balang tauli, iresponsable. Wa, tutu neng kai, ating tauli, uli na ning panga-iresponsable. Pabaya, matamad galo, e mayagap, alang pamalak, pero e balang tauli, iresponsable. Neng kai, anya ating tauli, uling ating sangkan, unavoidable circumstances, circumstances beyond our control. Kalupa da rening mangabiasa, rening mago, rening ari, tauli la, uling ating sangkan. Kasakit da delanan, e yu ikit keng ebanghelyo, karayu da penibatan, marayu la lekaran, e pa diretsu ing karelang dalan, misabit la pa kang Herodes. E da kalupa reng pastul, e la mitauli kasi asna la kalapit, atyu la king marangle sakup ning Betlehem. Lalu nang e da kalupa ring anghel, uling atin lang pakpak, susulapo la, ngana lang mitauli. Deng mangabiasa, ngana ning ebanghelyo, menibatan la pa king aslagan. Ating karelang pupuntalan at panintunan, atyu ya pa king albugan, at ing mamantabe king karelang pamaglakbe, ing karelang travel guide, ing karelang travel navigator, metung yang batuin, lunto, lumbug a batuin. Ninu mo ing palage mung e mitauli, e mayantala, nung ing travel guide mu, lunto, lumbug yang batuin? Kaybat patuknang-tuknang la pa. Kayabe re pa i Mister Magtanung, nukarin ya mibait ing ari da ring Judio? Misabit la pa kang Herodes, pinulung no pa, pero agyang mitauli la man ding mangabiasa, ing importante, tinggap no pa murin ning Ginu king Belen, ligal no pa murin king Belen ning Ginu. Agyang mitauli la ring mangabiasa, ing importante, e la tinuknang, e la mesira lub. Mitauli la man ding mangabiasa, ing importante, miras la. Pekikwanan dang miras. Ala kanung tauli karas king Apung Ginu. Lawan yu ing gewa ning Ginu king Betlehem, ing mitatauling balen ning Juda, uling balen yang malati at alang sinabi. Nganang sinabi ning propeta, ika Betlehem, king labuad nang Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing manimuna nang balen ning Juda, uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen ning Israel. Alang tauli karas king Apung Ginu, inya e ka susukup, e ka tutuknang, e ka masisira lub, kalupa da ring mangabiasa. Dakal mitatauli kekatamu. Dakal la deng mitatauli kekatamu agpang keng survey. Dakal kanu kareng Pinoy, atyu la keng below poverty line. Deng mitatauli pangaras king kabiayan. E uling matamad la, nune uling alang opportunity for them bang kanita makapag-obra. Nung atin mung opportunity for them para mag-obra, mekad e la tauli king kabiayan. Mangalulu ya kanu ing Pilipinas, mitatauli ya kanu kareng kasiping nang balen, kasiping nang bansa keti king Southeast Asia. E uling pabaya ya ing Pilipinas. Uling ating sangkan, ing aliwang sistema mabuluk. Melulun ya kanu king matsurang bisyu, king bawal na bisyu, reng kayang kayagnan, purus no ngan miasensu. E uling pabaya ya, nune e ya mu me-guide masalese, kasi ring pengari na ala lang oras kaya. Mebuktut yang alang asawa, ring kaluguran na happily married na la. E uling mababa yang uring babai, nune kasi linuku ne ampo pang pilayan ne ning Joanna. Atin yang kikimkiman a mua, mitatauli ya king pamamatawad. E ne ya sisi, kasi penyira de. Ninu mu kekatamu ing e mitatauli? Itamu ngan, mitatauli ta ngan. Mitatauli tamu pangaras king kabanalan, pangaras king kayapan, aliwa mu reng mangabiasa ring masakit delanan. Itamu man, ing dalan na ning bie ning balang metung, e ya diretsu. Sanga-sanga ya, dakal ya kantu. E mu balu nung sanung luban mu, maka-confuse, inya pin mangasabit-sabit, mangasablay-sablay, mangalinlang-linlang. Pero ing importante, ing Apung Ginu, e ya manyara, e ya manabi, e ya manyisi, uling metung ya hangad karing balang metung kekatamu, abug nang mirastangan king bingut, king Belen, king Apung Ginu. Pangaras kanu king Apung Ginu, e siglulu, e bilisan, e mu king pamangadi ketang gulut potang bayu magmisa. Agyang king journey ning balang metung kekatamu. Ing importante, ninung ing miras, ninu ing misadsad, ing importante, pekikwanan mung miras, pekikwanan mung misadsad, whatever it takes. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya mu naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Inyang ding taung ibat king marayung lugar, dinatang la, ban kanita samban de ing Ginung Jesus. Bustan tamu ngening ing kekatamung panalangin maging kasing lawak ne ning yatu. Nga tamu ngening manalangin, bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ing sala nang Kristo sunlag karing sablang bansang malapit at marayu, at ing Santa Iglesia matula nong tanggapan kambe ning pamiyayaliwa ning karelang kultura, manalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban king panaun tamu, laganap ing katuliran at datang ing kapayapan king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding tawan ning Dios, damdaman do ring kalulu king karelang pamanigapu, malunus la karing maina at ibuklat do ring karelang gamat at pusu karing atyu king pamangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding pasakit king Ginu karing magkapilit tuki keya, akit da ing sala at makomberti la, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da di Sardas at Luz, Cecil at Ignacio, O'Neil Cesar, Quintos family, Mila, Warren Jean, Ron and Tech, Paul and Chiki, Pat and Mai, Ralph and Mia, Soberano and Salamat families, at i Jane. Kambe da ding kare-karelang pamilya. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan ning mag-birthday i Yoli. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan dang safe travel di Fernando Junior at Jose. Pagkalam na sana ning Dios ing special intention da ri Julie Fel, Mary Manette, Paldeng family, Dick, Ella, Leticia, Joselito, Agustin at Maria Faustina and family, Michael at Nida, Micaela, Teresa, Noemi and family, at i Jonel. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan dang speedy recovery, good health, at healing di Among Raul, Remigio, Cynthia, Carmelita, Mario, Sister Benita, Perry, Nida, Elena, Rainiet, Jude Ray, Pedro, Maria Faustina, Antoinette at Milgar, Rosario, Hedelin, Josie, Josie, Lynn at Takao, Hiroshi, Cecilia, MJ, Luz, Rose, Mina, ding sabla tamung kapatad a masakit at ding sablang ating COVID king kasalukuyan. Ipagkalam na mu naman sana ning Dios ing pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani, king pamilya nang Antonio at Josefina, king pamilya nang Alfredo Junior at Amelia. Pagkalam na mu naman sana ing kapagnasan tamung kaligtasan ning balang metung at ding kekatang frontliners laban king COVID at iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tang meyangun na king bie, lalung-lalu na i Teresa, Teresita, Manuel at Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Arsenio, Siriaco at Rodolfo, Emiliano at Nieves, Jose, Perla at Trina, Benedicto, Felicidad, Victoria, Walter, Jernan, Sean, Kevin, Mark, Romuald, Heriberto, Benedicta, Gonzalo, Flaviano, Jose, Rodrigo, Roberto, Robert, at i Eddie, at ding sablang kaladua king purgatoryo, ding kaladuang alang makaganaka karela, at ding kaladua da ring sablang mete uli na ning pandemic. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Aduan tamu ngeni ing sarili tamung Ginu ming Dios, magsaya kami king pamakisaut mu kekami. Jesus a Anak mu, bustan mung yang maging sulu ring bie mi, ngeni't manggaman kapilan. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa, tanggapan mu la sana dening ain ning kekang Iglesia. E la gintu, mira, at insensu, nune sakripisyu at pamanga ning tatalakaran da, i Jesucristo, a Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldong iti bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan. At pepakit me bilang ing sala da ring sablang tau. Ngening ing ligaya na sinlagbusal mi, binayu me ing ketawan king alang angga nang larawan. Kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit ming kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka't ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sana dening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan ing pepalyarian mu kami matang pang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe ning kekaming Papa, i Francisco, ning kekaming Obispo, i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangun na king bie, tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, lalung-lalu na ring miyangubie a panalangin mi ngeni. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan, pakaluluan mu la ring kapatad mi king Lectors and Commentators Guild. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ding apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu, manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung ta king kapayapan. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Announcements. In view of the feast of the baptism of our Lord on January 9, that is tomorrow, Monday, we celebrate the Holy Mass at 7:30 in the morning. The Feast of the Santo Niño, a very unique nationwide celebration and a special privilege granted by the Holy See to the Philippines, is commemorated this year on Sunday, January 15. In preparation for this, we shall have a Triduum on January 11, 12, and 13, that is this coming Wednesday, Thursday, and Friday, before the 6:30 evening Masses. Starting with the anticipated Mass on Saturday, January 14, and in all Sunday Masses on the Feast of the Santo Niño, children will be blessed and gift with sweets and candies towards the end of each Mass. We welcome donations of candies and sweets from our parish community. Please forward this to our parish office on or before Friday, January 13, so this can be packed ready for distribution to our children. Thank you. Atin tamu pung kaparokyang kakasal, i Genesis Tolosa, anak nang Pomposo Junior at Irma Tolosa, ning pung Block 12, Lot 30, Phase 1, Saint Rose Street, kakasal ya king San Guillermo Parish, Bacolor, keng January 22. Keng pung tutuking Domingo, e pu kakalingwan, ing third Sunday of the month, ing second collection. Ulitan ke pu, bukas, agkat da kong makipagbinyag ing reception king Bethlehem. 7:30 ya pu ing binyag, agkat da ko pung makipangan, ne pu. Uling malakas ku lub, aliwa ya kung magtau. Ing Ginu, 7:30 AM ya pu ing misa. O, ini pu ing kekatang financial report for the month of December. Deng kekatang pung linub a pera, 713,744. Deng gastus, 559,152.11. At ing mitagan a 154,591.89. E ya ngan pu miras keng parokya kasi ita pung binye kung palugit king sarili ku for 6 months, e ku kumang 50%. Mayari ne pu ita 6 months, seventh month ne pu ing December. At saka ala na kung pera. Nya, mekipitna na ku pu. Atin na pung hatian. Ing kapitnan na ning parokya, 77,295.95. Lako ya pu itang 9,000, atin pang mitagan na 68,295.95. Deng pera for the month of December, 707,915.45 la pu. Ita pung megastus ketang garahi, mekua la pu kareng December ampong November, bayu ing hatian. Ampo pa pu reng kekatamung Christmas decor, ing pung kekatang garahi, alus minabut ya pung 170,000. Ing Christmas decor, minabut ya pung 150,000. Nung pung mekua la bayu ing hatian, buri nang sabian, atin ku namang daya ketang garahi ampo kareng dekorasyun. Uling, e ya mekua karetang pondu na mu ning parokya. Nune bayu ing mipitna kanita la mekua. Since marakal ne pu pera ing parokya, deng pung aliwang expenses kanyan, makua na la mu keng kayang pondu. Aliwa itang bayu ing hatian, buri nang sabian, dagul ne ing kanakung share. Yari na pu ing anam a bulan a pamagmartir. So, e na ku pa pu martir after magumpisang December. Manalangin tamu. O Ibpa, panimunan mu ke sana king kekang sala, saupan mu ke sanang makakilala kang Kristo kaniting Eukaristia at tanggap kaya king mitmung lugud, uling ya ing Ginu manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misang Epipanya, meyari ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.